mwana konyara kabuga gutura elio gokoletero murubirio bene bwe lesson na ende muna natika gotebia ngelinga tininche bweka nigo tukubwatira na muna balisha au bakurwa sekanise kurukungarwa raka SDA Central abarutura bwatirane asengencho yokoleta lingale nyasaye asoro mwanchwa omurigiria abalishi mbuyamole Biamano Maurice Thomas na kiwiki yao yabeire nyasaye no muya biamano ndende na ikire sabato yae asante umolisia ngakie kwe sabato yabeire Maurice Enoch Orina imbiamana selibaga atwakana sangane biamone kera tokonyere twekire sabato ya rero nande nabotogendrete kogokera obosera bwaye biamano Mauricia asingincho yokobakiro linga nyasao beru muya setole na endo tokonyere eritwanyare ko batogwikaga asingincho ko kerobosera bwae buno Mauricia no kulina anyare ko ba kagoteba Maurice Thomas Nyakeruma nonyaraga to asobwenge asogotuchutelia ningi twegerete elesoni elia yahera asobwenge mano tukanyara kuba tukurigeria elesoni yale ukwanara igoro ye okubwatana nabo igo neema iliyo kubwatana ase twanyara kuba tukurigeria tukara nyasaye okorwa igitabu usokorwa enjera yokubwatana kwa mwanya bantu ekarao kwana naba Israeli akarwa enjera pale koenda koba kiroria abantu bandi Musa Aroni nabagaka bandi barenga 70 pakatira uchikomora nyasaye bakalinda garamo na nyasaye nero linke omonyene enyankiria elinde banyara ko bakirori ujasa abana ba Israeli akarosi njira bakunyara ko bakumuigwera togasoma nga Yesu abatenge kerenda imukere kurora sense nimbareta abantu bonsi asinde yani okukwaye gukarenga okuburirwa kwa mwanya abantu bonsi igogeta meronkeyo nyasaye akalikoba angena abantu baye akachika Musa mayega sasimero osyo kubwatana enyare ko bagekorosi kwa buna yare korrekana igoro Musa agatebwa injira yare koba nibiaga nirime egaikera asanyarde ko bakago ichoria abantu baye n'umuika elinde inyare koba ingikiranu unaye igoro tokomora Bezareli na Horiab bagaicho n'ubongaini bo igoro elinde egasi ya nyasaye nyare koba ingikiranu inere go twaligania aserese nyarero ngo baligana mwezi mwebekange ndobwata comment oso lis okuboria nwaliganiri mbiamano Mauricia sengencho yogotwa asogotuchutelia eleson yikiria nyata kobake koera bona singa kichia rero igotura abe tokurigereso ni gotabanga okwango kwegena amo nugo sabira bande asomonuria bwekenya mure bagotabanga apostasy and intercession in a lesson turanya ko batokurigeria aseri tukuria rero neki bungu gitu kyogotora nigokera arwe asegetabu keria kyokonganya meronge 3 naibere ogosoma kwaye usoro chererwa eno rwe meronge 3 nekemo wike meronge 3 na bibere nero nigegoteba iga naende Musa kairana wichia somo nene akamotebia abanta baba kolire bibe binene mono bekoire nyasaye tahabu nabono koranche ubabere bibe byabo onye taibo untinyiri italiane kurwa sebu kwelia kwaliyete ekine kikibungo kiranyara ko bakigotura ase elesoni yehike ngari ni Mauricia enokulina elianya ko bakagotosabera nekerasabire bono toswa ase lesson elio telia sobwagari gosabatore umwanchi asaiga tuachira sore bono mambia na tuwakara ngambia monekera wanchire tomera na senyombe yoboralia litukoria ori chemlie sabato asengen chokriria lingaria ori nene igoro ya
okwango kwegena amono wosaberana intwa sentwe kaba mona intwe ekerotora chake okwana linganeri otora ene kerotwa kore bya tokobaka na otogia ikiatwa sabanso bya bwao no mwana zo Kristo yoro motorito. Amen. Mbemo no mulisia sengencho yogotubeka asama sabo. Bono ga taito swase lesoni tukulia rero. Atokonyora Musa akaroso mege tabu kilia cyukonganya emerongi 32 okagendera subu ya kabisa okonyora Musa uchire kumirana amo na Nyasaye nekera chire kumirana amo na Nyasaye niga kubororo asegeka cyamatuke merongene ubutuko amo numubaso lakini kirako nyarakoba gakuira na egentung kirako nyarakoba gakumera umulisia Thomas toire ngo asogo chaka elesoni yo asencherenga buneyo egitokororaga Musa akarusia abana ba Israeli insi yo moroberio onyasaye ekerba igete anse insi ya Kanani Nyasaye akabarigani asoko bahama chiko ayale korokia injira bakorosyo bwamatobuya nere nabarwase barabo chinga kimuna chiagendrete Nyasaye agachika Musa agenda asige tunwa elio amoe amangi ayagunyara kubaga kora aba Israeli aso rogendo rwabo no bamenye bwa yasenselia yo mwando lakini muna twarigereri ekereba igite bakanyakoba bakumweba Nyasaye tutaraenda kurigera ninganio umaraisia onsomere gitabu kia okunganya 200 gita kigoro cherwa rwa gatatu okunganya 200 rocherwa yaote baiga to baisa we kolera omwekano bogo sasimwa omwekano wegetongwa kende yonsi kire igoro gosekerense gosekere imase amachense yense elini yore lichiko elimolia amachiko 10 Nyasaye ete aba Israeli elinda banyara gotwara bwa matubuyanere lakini ekatogoika ase okonganya 32 osomoro chero tangana bakoro katano limo etokorora ukugwa kumurai oyorengo yubwengencho asokurusia abana ba Israeli enze ya Misiri inyora Musa tarengo muyaso gukwana asego Nyasaye akamurigari Aaron mumuri omwabo abenere umukwani oye Aaron akanyara kakora chinguru cye Nyasaye puna cyakore temeremo litangani ekera bawo itase enyanje mbaliri pagaete erenkamuku aba Misiri ekera baba bwateti pakakwa wetera chinguru cye Nyasaye bagayikeroro enjare kabalia Nyasaye akabaye ndagara ya iguru yaliko kumana akanyara koba ekere babwaterango akate Musa akakigetarike kurwali amacha akaroro bakanywa yani asenjire ninga oyutoko ka Haroni ni garenge angemono na Nyasaye kuwa nonya na Abaisiraeli bande byono mulisia sengencho yokwera inchererengia twanyorire amangana makumia amaya Nyasaye anyarite kobaga kobakorera Abaisiraeli umulisi eno kulina nkwali ni sengencho ngane yiyi elitanya ko batoko gendera asubya Musa umene na Nyasaye asa matukali ekera kuirana umaete elitumanye oburayi bwa Aroni ekera kuira no mulisi ninkia nyorete biamono Musa karamu na Nyasaye karangirirwe ekera kuira na sobwenge ndo chikuriri gatarenga kinsa amatebetinga abandu bawo bali kwa rusiri asensi ya Misiri ninke bakorire lakini ekera kuira na iga kuigwa eliogi elia abantu bagotera lakini tali matera yobubui na tali matera yokubugwa bakaunga matera yatari matera kawaida asobwenge ko bakwira na igo bakonywara abantu bagosherekeana na bagotenga asichitengo babwate Nyasaye yabe bagotengera
bebona Morisha kuba gocha bari amo na umuntu kurukunga Joshua niko bakuburania ilio giringwete nilio giria gentoki Joshua ateberi girinchengwete buna abantu bagote nantu babwire gentoki segi musa mata yaya abantu aba tibali abantu babwire segi gusa abantu bakora ki tibali abantu babwire segi niko abantu abantu bakora ki bagusasima kurugo Morisha no mago togendera gitumutugaria asikonya watu ikiri Umurisha ekero umuntu atebanga aba ebanga buna abantu bakora ki bagusasima nando tenga ya banga abantu bakora ki babwire se nkyo konyora kuruga kanale kurigeria nseme iyo nabo kunyara watana na iliogi ryomogoko n'iliogi ry'umuyiga yari buna muyiga buna bone kiragiri ekero kwende kanisa nabo kumanyaga ne kanisa na bya mono Morisha matera roro none njire abantu bakwana nabo kumanyanga sinachire na sare tofauti ogenda ase abantu bakonywa marwa eriogirire garia ndiri kubekana n'abantu bali kanisa eketoka na ase mepira umuchengori abantu bali timu yabwire ekoka ni gore tofauti ni mogokende yonse igekera musa ko igweri ogi ya otenga ayose mwakwana ikindi ngiyo nje naro rigago tiato tirimuge tumanye saidi lakini nyora konya muso nyasa omatebiri ngaki abantu bali bago katwa wasome mustari ogatano kabe otenga nyasa ko matenga abantu bago bali kwa ruseti misiri obwate biko TV kongu yani metwe miyomo pa salikire bya mono igaso Morisha sobo ngotanga ogotutukana kwa beto confusion taribego na ndo matinya sae tari umuntu bobo tutukana kara gosoma bakorinto yago tebanya sae no muntu gento kibomoro bono Morisha kwa kebe kabya na boko manyaga abantu abekene no gotoki bago tokitaibo na boko manga abantu abekene na abantu bagwire gento kiesegi no ina ase ibada Morisha ibada wikemanya kanekene na ki ibada ye nyasaye kwa isiko ose tali yango aso bwenge Diamond amoja ni atere na boko mange keno ngo Diamond ne kwaya bune kurukubuna mashimoni ya rule mbeo ekare atere ntu eto batuku nyaka batuku mange kene abantu abanya sa bakora ki bagotere igo ekene musaganyora ngani ibada babwate ekero batuka bana ibada elia etokona ibada elia tiarenge kombanya sage ntoki esiko bono Morisha toira liko nyara swatu ikiri Aroni oyo lenge angemono na nyasaye akorokia ugotatwara ugotene noko kwikira nete buna Musa ekera abantu bakomote binga abantu maiti buna Musa abeire gorali gosasirire toroseri nyasaye Aroni ubwate umanyina nyasaye buna abakore kurwalia na nero mutagani watenga bono letango kitabu echo mbaroseringo paroseli monyaroseli enyasaye inyora abamisiri mbachite bakanjera nga nyasaye bwekene uyo Israeli lakini ga Aroni rosiri akamori kubosasima bombire Musa karawo ja kumuboria akangea gotamera buna tone to tanga ki nga saitani te bintu bine bindra tanga saitani bako no saitani ero soka sinyo paki kibono umuntu okorogo chora kwaye nga kina ichengo cheme Aaron tokomora umuntu tabwate okwegena gwisaine ole kogenda buno mwaga okumuira nakekora abo taberenga ya abante imbaroseli lakini kare tokore weakness yaye tati ne tikubatenga inyoro yo barusiri misiri ale nyasa olne tubwente go sasima omwali oya ekere tokora bona akorosi obatenga mambinde tutwara umuyiga bwoko gokere nyasa yito igetabu ya Saburi kiale watenga kimia 105 osome mustari yo 5 kabiri gawo 13 watenga abaisiraeli bakieba bakamutika nyasa ulia bwekene irinde bakangya soha ase usasima kisanamu kirwa kigire igendo tawasoma kurwawo kero kendo maete bunabarai abantu ngo twara bara kwasemelia asole ekero kugwa abantu abacha gukunga uyu nera tu asemereti
na kira ndabaiga igo kera torabarai ntobeke gocha ase abande guturika biamono murisha sengencho yokwera kwao kuya umwanju motegeri nyoni gutura lesson na bokunya kuba kugutubwatia gwetera semitanda yaito yekerero abwa sura tonyore ase Facebook abwa tonyore ase Twitter abwa sura tonyore yekuru X asa matukaya abwa sura tonyore ase Instagram na ntali yoka na bogo tonyora no YouTube boni gatonya kabatokorra oburai burobo tentere kugusubu tekeneti umurishe noko asengane yijijo ngoyo kuruku Harun ningu matranya ganto kwa nabantu tutamaiti ngaro Harun nerengu mbiamano sencheri borerio Harun bina twate bigwa igaro yo mwabo Musa nande igarengo mu oyo mababa bania ba Israeli na igarenge high priest omukwani omonene igo Harun nabwate obomanyo bonene bubuye bwa Nyasaye na manyite buna bawuchakesa bari na Musa ko bakogenda kurumo chakano Musa gawatabanga takogenda bweka Nyasaye nabwate sababu ya bekereto mu muromo abo oli kokwana byoko bwa Musa egere bagenda munera asisa bari yeye igo Harun bunaro yo mwabo Musa na manyite amakumya na manene Nyasaye ayakoreta abana ba Israeli na Nyasaye amubekereta angase Musa Musa gakorangirwa mu Nyasaye bakwana Joshua umuntu otigarete orengo tinera abantu balia orenga sekerango kia gatatu namba 3 Harun kiagera nero orengi bino mokonyi o Musa igo Nyasaye namwegenete nari namanyete nande ekera goteana nja kagere ngaro nate anasinge nchapando bakagere ko baba kongu na Musa na Harun oyinere Harun buyamano ase njokere lyo kuyango inere Harun umuristo konyoranga akaroso megetabu kilia kia Timotheo yeli tangani osoma kwa neyemo osoma kwa neyemo no cherwa no wagatanga kabiri yo tena Nyasaye tali kurwa umuika boboba taruba kumurishi na ndekera gusoma igitabu cyo kumanuka 21 usemera mukebene kemwe yote banga aboba abarogi abako kora ibada yesa namu gusaba simeme gwekano mbakoruru maguru bibwaka wakanagare bono murishi etokonyoraga nga Harun akanyara ko bakakora ki gakuobwa mata abantu bari gabwete nk'abantu abanza kino barakora ki barangite ine umurisha ana kuna ndenko buriri boli lya kabere ngintu kitoko soma kuru ase Harun bono kitu kitoko makuru ase Harun mara siri boli elio buna nate aba Harun Musa ko bakogenda yo bamutigetaria nando nyorenga kwenye bairwa machiko ayibare kamenyera asikitabu byo kunganya 200 mbamaita machiko to twari Nyasaye ndi to sasima ajonsi bamayite kwenye batebirwe bono Harun igo akoye buriberera mana abana ba Israeli bakumatabinga Musa oyo toruzeti Misiri gotoira ntumaite kia monyorire ando tuzogete ko romorai oyo toroche togo sasima igo wana bana rajire tigadra atikana amangana ya torosiri Nyasaye togo sasima Harun gatekere ko bayire neribuya kyaranga kyarenge na Musa ekarabare konyo ekarabana ba Israeli bakonyo ari mechando Musa iga ko genesemo umolera Nyasaye umatabinga abana baba okwangete koranche inkingo cyandekeraiga Nyasaye moiraniria na Harun nerekera ko buribera n'abana ba Israeli iga atakeire kumukwanira Nyasaye wetera ase Musa abatema Nyasaye abana bamwantigera ba Israeli nonya murabo obututukanu bwakira na namanyite Nyasaye ekatwa musabiri iga kwiranira korende agatwara okwege no korogoke nanda agatege rero gusugumwa obwasumegetwe n'abana ba Israeli ekagera agakora ibibi asobwenge Harun igwa atwarete obwoba bwekemanya abantu ritangani goteba akaranga abantu abankungi bali igo bamatabizinga inchuka toroseri Nyasaye togusasima mumuro minuto muro isajire ntoko manye kia monyorire dikare ko batabinga Nyasaye yo murangiria no aramu na yitrane ngochare tigatomenye ime amachikari muna kolengana Nyasaye batatomenye ere agakora muna kolengana okwani kwa abantu kwarenge igo bono Musa iga akorete mamincha ya machiko a Nyasaye
wisanikia mwanya bantu ikari kubakania na ndate na sekene abatebwe Nyasaye odurusiri Misiri gocha bakazi twikire ebikone byatokoreire ngocha musango cyare ekere bakorera inamo no munene lakini tari gwitabirana neriberera amone chinguru amono okogoswa kwa mwanya bantu biamono ogwitabirana neriberera no kogoswa kwa mwanya bantu gokaurukia obotentereku boburai bwangu Arun tayo bono umulisia tutarasuka ngari bagante igoro ya Aaron Aroni igente tokoraga iga ngelinga Nyasaye mutigete makusudi mbagenda na Musa iguraria erinde heoro kimburi yae ikarekana nga tari murai oraraye bantu abaire asabachikire kintu gya kabere etokora ki Satan taiko yera muntu hekrolo somor oro murai manyanga amatemo namangi to basa okorega asi chinguru chiawo kora chinguru wetara Nyasaye buna Paula watenga sindi yongo nyanyara wetara asi Yesu ngere chinguru mbiamano aba Filipi ibere 13 mbiamano umurisia gitukunya ko batoko genderera bono nta tuririye kingesekeria cyogusasima emebwekano nonye twakiriyereri nane betekete bonto kiranire kabisa etinya ko batogo kiriria asobwagare umurisia ekero togosoma gitabu kiria kia ukonganya emerongevere yali emerongitatu oruchere ruwa gatano nalimo asomere esomo umurisia libono otobwagare bwenganeye ebateba Rito kulia kabere abantu bakayemo kamambye chuni bakarweke ngwanso kyogo sambwa bakarenta neke ngwanso kyomorembe abantu bagayikaransa bakarena kunywa eri bakayimo kagotenga mbiamono umurishi bona aria Aaron okolereki arasi tangani orosi ubasabiriji tahabu jirchi arenga se amatabo chebuna cheering awikirabu obombire gentoki obombira akamoria kaheri ande kera akabombire ninki akorire bona abantu babukire chuni erigo koraki kotenga usiko koraiba ibana usoko korogusa usasima ana manengo nyatenda sikitabu kirya Danieli ogosoma kwa ni 3 nero konyoranga naria umufalme gosoma umugambi uria agatinenia isanamu ekerate ni mubwekanuria na hande naro tarumbete kabugigwa kirigento kikabugigwa eri abantu bakarangirwa asiri njo goraki yogo sasima umurisi bontoire ango asobwaga robo na kibasa simete isanamu eye yarengo kuganikwa Nyasaye umurisi ngoro bwansu to bwansu mbia mana singento yokobori oku omararia na bonta ketukora atabanga emebekane kwanza turariringa mebekano ningi mebekano negenti kyogo sasima kerari bagaria Nyasaye seniwa wone kerekende kiriri ribagari Nyasaye igoro chengobo manyobonge no abogotoka zegentekyo igoro chenga chinguru chinyenge no chikotoka zegentekyo igo kwarusiri Nyasaye kwabekire egende kwari gosasima ase gitabu kyarengia Saburi 115 ekimungu kya yigia kanya baka gya 6 tororenga emigwekane ninki asobwango egera manyigo comment ekyo dawu cyawate yabayiga Saburi 115 kimungu yakane goika emegwekano abantu abo bagosasima nigero siriko rwase chifedha ne gitabu nigere miremo y'amaboko amwanya abantu nigebwate monywa korende teri gokwana nebwata amaiso korende teri korora nebwata amato korende teri koigwa nebwate chimioro korende teri konyonka eguri musu nebwata amaboko korende teri kobwata gento nebwata amagoro korende teri gotara gosete bwati eriogi ryogokwana igotokoranga ebintu ebigo bikwamba korora kananga nebintu bibwate chinguru nebintu biro korende mbiriko koragasi yaye buna korengana biganiri igotobwata omotongi nebitongwa biamono ombarari ekero kobori gunga omotongi nebitongwa ingekerekerene because ekero gosasime bitongwa inyorenge bitongwa bitongire no omotongi igo motongi igaro manene mono nando bw'ichinguru chinene kubuga ebitongwa bono
abantu abange barigerereti ko sashime bitongwa bebire omotongi lakini asobwenge ko nabatabanga musa ekero musa bagotirimbuka abakonyora Aroni asinja pressure twateba obasabire barusie ebigera eke usiekia ebikorunga ebigera byekitabu ekere abasabete bakamoa kubamwa akabirutariko bikaya akamanya kubomba akarosya kamori bibire batabanga tarika mori ryoka akamoriki akaeri bakabeka mutwariga kubakabeka akamori kali mutwaria mambya ina liya batatinga bono igonta getito sasi oyo nere Nyasaye olio orusiti abana ba Isiraeli aria Misiri bas mambya yabona gatebanga igo intagete tuyimukike ngwanzi kyo gusamba bakoreki Gyo gusamba bayiruere mori banyiruere emori eyo nekyo morembe nyuma yaye bakanywa bakaria na gotenga ekara bakunyuna kuri na gotenga ingo bagotengera emori eria bagotabanga oyo nere Nyasaye odruzire asensi ya Misiri abana ba Nyasaye abana ba Isiraeli abansi ya Aroni bamatenge kene Nyasaye na Aaron bamatenge kene Nyasaye oturuzire Misiri otokorera makumia yara yo kukumia senchera gerto gochenchera gocha bakasa baikiriaria muzochira matukaro bainyoka paro barore asa chire ntoko manyeria nane ntoriko tekobaiga ikoza torole omorai physically baire Aroni pressure obarosere binte bon iko bagusasima emebwekano batigire Nyasaye oyibwekene iko bagusasima ebitongwa batigire Nyasaye oyoro motongi iko twatebanga ekero bagokora ibintu byonsi iko bagokora maminja ya Nyasaye no kwegena kwabo iko kwarengo goke kera mbachiti konyoranga Nyasaye obarusirie mechande emenge na kubakonya nero irande bado no aramo na barabo lakini go batagete baroro omuntu le physical ibakora bamanyanga nere oborai manya kweboli aki ntuntwanya koro Nyasaye physical lakini ntrota makumi ya manga yatakolere na maya manga yatakolere yara kabanga na intuna abana ba Isiraeli mbari tokora nyora challenge chinyinge ga kwanyora manga na manga maruwaire chibese school fees baka kwara Nyasaye taiyo tiganda atemu ndina nga kende kurumoina na inchi na ruwarire mono usenge nkonye mbwe na chiri gitari na sabere tendi ko bwena kwara Nyasaye gotigire tigandi Nyasaye ndera nkonye bwango inko bwena tingorine kanisa kwanyara wateanire lakini Nyasaye no aramona intwe chinga kichonsi none kereto gwetera makongu ntoba no kweye no wakapuna okwaroni imbiya mono murisha tatugende ogutumukoka lakini tutariki gutumukoka murisha subwangu mono nkelinga abana bali baba Israeli bakaranga musokoreki utebanire nekerate bana nali bakali kumubitiriya ni abarose gento ki akamorikalia asobwenye bwangu no murisho gekwanira ake Nyasaye kitogo sasima asa matukaya no mwali bwe Nyasaye oyo ngentoki tali gorioka diswali ndaganira nilio murisha ndo mentra mangana nda mangi Nyasaye kuigurira se wiki ngelinga umurisa mbanto kiaba bali gusuguma Musa mate byata hartumanyanga mbanto kiaba bali goraki bali kumusuguma Musa eliaro zigentoki akamoria umurisa mate byatumanya mbanto mbali specific ibukweko tabalo goraki bali gusuguma Musa mbanto kiaba murisha ase Israeli nto abata barai bi kuna bonto bwata batulete ngaria inyora ekere bagosoa alikanani Musa na umerete na Yetro akamosemia ngaki aguchikinyara koba kakorosyo oborai koba obororo akabate bichora bagabarai ndutwata bari bibinyoro ebine biribike bae keliki abashyire yechasole abaraya baba nabwaba nane bagosuguma musanga ono etutaete echenji enjirende bawatenga ki kode mastigo akietu ogo sasi machinya sa ngo arenga ko kania sabale Misiri ani paro chinya sa echi nyingi chingeze chiarenge galia onekera bagotaya bisa ekwendi nya sa echi mbali mbama itiki bagokora tenga mbama itiki bagokora lakini igatabu kya barumi kikewateba osome igatabu kya barumi yemo 200 osome 222 ogende 225 arabu na bere na 6 na 27 ebintu mbire gaho bikwa nebirito ngaki
twanyare ko batugutwara kinyasaye chingao ko nyasaye bwekene mbinto kibi tugusasima igetawe ingoto tebikirengo abarumye yemo 22 na 2 soma wika bagangote ibungo gosoma abarumi yemo orochererwa ya 22 na 2 abarumi yemo orocherere 22 na 2 kibungo soma hawo abarume yemo orocherere 22 na 2 bagateba ngambare no bongaini korende bakaririwa abateba iga bagateba ngambare no bongaini korende bakaririeka pale no yani bongaini bwabo bonyene bakerekana barabariri egendera bagaonchereria bonene bonyasaye oyo otari no gosareka asomo wekano bwekieni kyamanya bantu oyo ole no gosareka na obwechinyoni no bwechingiti chire namagorane no bwechingiti chikwagura asanya sae akabatiga soko ganyoko be wechinkoro cyabo batunyane obonyaka goika bagaserania ogosika ase emibere yabo barabwase barabwo ekiagara batigete ekene kyanyasaye bagachora obolimo bagasasima nagokorera bitongwari bagalio motongi oyoraba kwa 26 na 27 asengenje yo yasa akabatiga batunya nokugani kwabo kwobosoku weikaba kungu babo bagaonchoreria okomenya na kwomobere kwoboronge asoku gutari kwoboronge nabasacha boigo bagatiga okomenyana nabakungu kwoboronge bagasambwase okorigania abasacha sabasacha bagakora ogokora kubosoku bakanyora abanyene ogwako no kwoboronge kugosari kwabo ase wengaki nyasaye agatunga mwanya bantu asumubwika noe igeka rokwerigereria okore inesura ya nyasa ntire niyo nsi otongire aino mubwika no nyasaye nakiekora agweto gochika atwara gusasima kwabene kubosera bwaye lakini ekere tokoraga ugosasima kwa rero bande mbaro batare none yange gajuweta aweta kwanyoro nyeri kuligamura onde nare sindagera indagera ndi yonse bika kare ndagera inoro mugokoi onde nare gotogi jianga onde nare gotogi egekoroto onde nare gosasima gasi onde nare gosasima kibesa koja soki kuru muhuko achibangite amete ngiye 50 yenere bwemo yani enjere go soka no jire chinyinge ameta ochikurira mubuko mubuke korosere bya mulisire nyasaye abantu gusasima samatukaya ekingese kinturage kurabya tutugenda sogo tumokogoke erikero tukwirana tonyare koba tukuri erikingese kya sobwagale mono tutenda somo tumokomoke eriyo tonyaka batukunyora nonye no gotera nandi chinga kichimoka togoswa sembe tokwirana ntokweri bagalia bena singi njoku bulia mabuli yao na nako bagakweneliwa nabasumba banyasaye kuhitera sebuku nandi ntokweri baga nona ali gutuma SMS yao nyako batokwa esoma guse message yako nyako batokwa esoma nabogo changia na naboko buli libolie nyasake nyako ba kausini byamo togenda gutumukogoke Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi inyagitani rubutamero chinga kichoborere korende tarikire nyagitani erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguro utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagitani bomanyi boyisaine bakurwali amarwire ao asokolenga nech machine ichekerero obukore bwito nubw'kinsemero ngebere nainye nkubara tole
ngwaka tura x-ray ngugweni tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya tura bangina kuibura na kurobeli ruiburu ngokora tule ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tuli insurance au buna SHA AON Britam naboigo Trident nigo tugutuka nsemo ya magina tuligirenetie negite seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tume email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Ano mwibuli henritu mwano obugimo bya bwankyo eskurio borosa tabaka academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko mwano boroso botingu bwichisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari no bumanyi bw'emirimo nabo igongutiri bari byewa ao byaborokirwa muna kigosori egatiye binde nguru turabo sombi asaborokirwa ntubwate nyumba cy'uburaro asabamenye time endagire yaborokirwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka go changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya tabaka mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708706239 Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Umurigereria bwa Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi nigo guchikomera na inche ritkore Juma chinsa ikomi cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo che gukomanya aya gwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi eritariane Linet Nyambane mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi ya Gusii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendo tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss,
kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV, oboroso bw'omugusi. Omwancho murigereria tugwakirambia mona sengencho otagenda ndikwagenderere kunyaka gutubwatia asomuroberi oyo bwa megerio yebibilia no kwegena kwanenga Nyasaye obatumikira basomba baya sencherengia bagwikerire bakuniro moyo na kwarinchira ki nchamo naye twanyareko batugo sasima emebwekano wonigo turagenderere naende asengencho ya megeria bono kurinde tutarakora igo ninga nigo soma chi message kwa nyarako bakuguturikira oyo minto kurukunga. Good morning Ensoko TV, Enoch Nyariki watching live and clear. Thanks for this great message from our elders. One thing I have known is that tuabeire tukurigereria ekia bantu bande wakorire na kujisahau ya kwamba sisi pia ni wenye dhambi. Please play for me. Walimleta mwanamke Ruaraka Central Church Choir and be blessed. Bia mone Enoch Nyarikia sinji kunya kwa gutubwatia muna tonya kwa tukweba eki abantu bande banyareko bakora. Uyo ndira ndo nyareko baguturikira a message n'umuntu okurukuna agodanga happy Sabbath tulio wankwa Iranda liakia ya Ramba Makairo Central and all elders from Elder Samuel Mongare Rongai aoteba igago kwanira abantu basoba ali Makairo na gotebanga no bale amono turamu na barobwo asomuroberi oyo asenchira ya bene onde no kurukunga Dennis Kerandi uyu magantu no musori bwege susu neni yakayotebanga happy Sabbath amaigachira abantu bagachuba sobo aina abantu ba WhatsApp tatorigeria abantu ba YouTube na barabu wake tuguna kibago teba abantu ba YouTube tukuliria bakego ntogo soma bonsi asobwenge asenje chingaki abantu ba YouTube na botokuna batukuliria chinse chibona iga na barabu bakarego kwana bakarego twakira bakarego gutubwatia asomurubiri oyo okurukunga amegirio yebibilia ki nisomechi message ino baadaye bontiganda mulishia nyakerumali baga elianya ariko baka kwandire nganera atakora mulishi konya watu ikere soko tebanga na ntubwati mtuko sasima na bokuli yangingia kwaye sasima kwaba umuntu fashion kweba kuna barume batebanga fashion nekoreki nera asiri tukelimo na ndo muntu nanerebesa ebesa matekroso metabukirikia ya Timotheo yeli tangani urucherwa rwa 6 anyo gosoma kwa 6 urucherwa 15 nere gotebanga chibe uwanja chibesa matena mna tutwa beka abantu bobe matantu bagala chibesa ne chimbe aya uwanja chibesa na kulitina yamabe ons mulizike ndra konya swikire emebwakano yare kwa gekorosi ugawo twara kwa se gitabu kya Barumi nige kunete obogemo bwetu bonse bi ase bintu birinya satu seniri ekero ko tiga kumo tumia so kumo bakanyasae bya irali bagali nyasae yo kwa bekire nyasae nsiko nasinjirire nga gwatangazire nga etubwati puhama tebonde na nyasae aba bakoreta liberera ase Musa asa Aroni nyora ngekera bakuru Misiri taya paise muka baki onde bwensi olio oyebise tase enyomberi ya akire amanyinga ase metubu yae na nyoteli bagali ogotoleka nabo aba pa chire babwato mayibo gusasi bakinya sae
na bagendete kuleta libera ase kambiensa yani saitani nera gutumia ubuntu bwatu ongia ko promote kwende yae agenda ngewa agenda ya ongia ko nye promote nagegera musa gotebia nyasa gote musa nga tirimboka abantu abawo kwa ruseti Misiri ba letro gosalia se nsali se bakali bemana mulisi twanyore boronga abantu bari bakito mulisi enoko abantu abanza chinde ebakete asenge nchubarire okubwa n'ekinguru cyango cyenyasaye bakamanya nga bagutara n'abayisirayeli nerenchira yo kayo wakoraki yo gutoleka abantu asabu abantu abasumu ngutune mulero ebakorkunga the mixed what mixed multitude ekero gosomana n'igitabu gyara Dawid ogosomera igitabu kunga patriarchs and prophets ngakiki mu gikorwa igitabu kirikia bagaka n'ababani ekarigikara gotebanga abantu abano barengo mu cyanda shinga kicyonse nabo abantu barenge ko babaki umurungania shinga kicyo cyonse ine umurisha ekara tukurigiriye uwesalia bagesali barabwa abanyana abana baba Isiraeli boniga mixed multitude osomo sangiruka noyo ubwatiti abana ba Isiraeli ine nurasikanise chetu Mbia mana senjwa kwanere enganeyo ebatebanga mixed multitude omuganda oburukaine ngamba arenge ba Isiraeli boka aba Misiri mbale baba bwatiti barenge ime bono wanya bali esa bari ko babangitera ni gochiaria na borotinga bali na abana ba Isiraeli lakini ime yabo mbale barengo aba Misiri ekere bakonyo limo cyane menge nchera igo bagotebi muzanga ki musa igana okwara gotoleta chimbera gitarenge Misiri amakwiri atarenge Misiri endagire atarenge Misiri bakabata banga gochibono Misiri go yarenge buya kobwaga asimo David ngese takogenda ense yo ebwato boke amo namabere bon a mixed multitude umuganda oburukaine ababesariti abanyene boka none iki kanisa cyitu ko tugosazima twensi ntubuye kaine imbale bale kanisa ime matenganje no mu Adventista lakini amakorabo n'ekingendo cyabo n'ekingendo cyabo njiri ko gendamo no kuganya kwa Nyasaye igo kire cyense kegima kotoko barunga abana ba Adventista nabotora ba Adventista werieta lakini asama koro ntobe kaini twins kiro mudrabwa atobore yobwaye noina abande bari kanisa bari basiasa bakure ni amagenderero maiga keni gyosike batebwa bapinga bari bamanyirenga into opposition yase emere byanyasaye igo bona abana ba Isiraeli bakonyora challenge eki buna twate abanga tali bonzi basasimete mibwekaneye buna barenge bali mbale batasi kujinsenta chikorra ekero musa awatanga bali barenze amayo manene bere bujimoina abagachuka aba mura balevi bakamanya kubatenga bona beta meyi bali bande barabwiga abanda babanyalire ike engote abanga ki a mixed multitude nonya nenka mbaro ekanise gichido tore igo tubato muganda oburukaine igo omurai nabotegete kora abantu komanyete nga omuganda oyonkora igo oburu musa nababa lemereti bonse kubakanya kogendesa bali gakonyora pressure kuba mubekire pressure kabisa ogendo beka marunse osabanya sai abana bakwangete gaki igo nari gusabanga onkonye inkyo kongero bosoko akikara guchinse uterada kora abole buna omoraya kwa naiga igitabe gya ekitware go somo konganya emeronge 32 ke mugo kya isana na ibere ke batabaya korendo manena gate Musa trimboka guchinse kyagara abantu abo bawo kwanganyete kurwa sense ya Misiri basaliria se ogokora amabe gokogenda kianda yatebanga ase igo agatebi Musa narora abantu abanga n'abanyabigoti bikongu bono tigenda mwamu yane yoke igorase bare erinde mbasirie eriongo koraye obegesa kwekenene kwene Musa agasorora omonene Nyasaye akabora omonene nasikienda mwamu yae woka igoro y'abantu bao abukwanganyeti koru Misiri asoko bwoko nene na asoko boko kwaho wechingurune nigorigeti aba Misiri batebe iga abarusia oganeti kobaita sebitunwa na kobasiria kegima
ikna kora bodi ntra comment abninge ringa ki korendo monene agatebi Musa trimbo kagochianse ekyagara abantu abo bawo kwanganyeti koru Misiri kianda yateba ngase gatebi Musa narorire abantu abanga mbanye bigati bikongu wono tigenda mamu ya nebense korende Musa agasorro monene uchinsibana nate buna nate abayiga nyasa abatebi Musa nga kurende abantu abo bawo na enakubori omwari magereke weke biyanga ki abantu abana bamusa nabango bale abantu aba sako banga abantu aba nabanya sai nabamusa Musa na iribaga ekeroro umurai abantu bali balinse yawo abakanityo abagwategemete ibona yo kubara nakiganga abantu abane umurai ako ba accountable yani kendi yose yokoleka umurai ndabona tebe asi school omoibori akoleto umwana wa school mambi omutiga taigo twara bwabo bwespinga na inde kende iho kendi yose kebe yogoboli uningo mwalimu kuboliwa kwa hilo majukumu kwa ile ibintu bwende gutenera libana talibaye lakini ekera balizo borai bwao au nabao amazwale ngeke kuboliwa ngokwereneria mwalimu nayo kwereneria Nyasaye akababika sama ka Musa abalete Nyasaye gotenga ta kunyara kubaga korana mwanya bantu ikera bamora barakwe akarumuza ali bangaki ayabona kabumu bwatani one nje igoronde ayekwana mwanya bantu ase umuntu uri bakwiwa igenda toza mukuringa ki asinjiri ninga Nyasaye agatumia Musa koba edaraja eli mwanya bantu abwa awe akore kwena toliwe igobono ekarole daraja abawe daraja nabango nayo babuguleti edaraja ekera bagweta abagotambuka nayo babuguleti igogende gyonse keburinga gyaba edaraja ekobaki nayo konya chinjini achikuboringa ngakimwa gachite daraja nero yitabantu one ikora ngaki one kare nyomba chikowa inyomba tali oli manyene okuboli engineer ikora engineer arwete ri bage nyombe yagacho ngaki ya kolete gasisine yebo igobona abantu abana bali asibonga bali insejo burai no buta orende bwa Musa naba Musa bya mulumulisi lakini ndoje konyo ali chibu Musa kala utimbo ko chako batenga ki nera ko matenga abantu abana kwa Bruce Misiri abantu abana kwa Bruce ngakyo taitengo na ndo bakole gaiga mwiso mwenye ringa nje kwa mbete umora yuko ba ira sote gete lakini asichinguru chao embia bana keknare goteba umara ringa Musa igawete kuna Nyasaye ngatirimba kuchinsa ora abantu bao abukwaro cia sensi ya Misiri ebi bakorire kagoika igakonyora bagotenga bagosherekea beroseri mibwekano y'abantu ogetiri guna mwanya bantu kuri Nyasaye gakumatebinga igonda getenda mwamu ya neikasa abantu babonsi mbasirike gima korende atigengo Musa bieka abali rogorongo Musa igago breed ago sororo monene akomatebinga kora nche igona ago sabanga ga kitoba sakoba Syria abana bawo kwaruzeti Misiri elia kabiri gakumatebinga abantu igo baraburinga igo kwabaretiro onsi gocha bache gusirera oche kubasireria Musa igakorera abana aba but noroche bakorere ibintu ebibi ochiye amatuko fotioka bachire barosirio akamori akubagusasima nande bamusokiri nyuma abere nera amatuka yonsipi bono Musa igakorokia amabebe amona amabere amanene igoro y'abana ba Isiraeli nakosorora Nyasaye nga nonya bakorire ebye bibi bigotioka bado na abana bawo nande twaruzi Misiri ntore ikesa bari twari kogenda tobase ko basiria koranje babere inga nonya twakorira amabare ngaki tatu tutaradotiga na batolemerete nande igo tutakirgo saber nonya abanyabibe ngaki abaparo na abana bawo nonya bagwetera matemwaya ikyagire sabari bato ingari nero lakini abo sabanga omoyo yo Musa no warabara yabange batekere gutwara abantu bandi go ekere kwago sare no monto amasabonare ngakitubunanje omonta go sabanga Nyasaye to basa ko muamolembe ere ne family yaye goika okorire ABCD mbiyamana
Bemno Mauricia bonta tukuliri yake ase na to aso komentera go ko Mauricia abantu aba bakagenderera wesa limono barubwa banyamwe nchira kiye gusebe saleti ne numubani Ezekiel ninkia gukwanera igoro yo gusasima emebwe kaneye ande bantu ki barenge gusasima emebwe kaneye bemno Mauricia nchakira maiga ke gotena ki Musa akwaruka umuntu oteyanjeti itara nteyanjeti selfless ekera kurusia abantu bali Misiri galia ekera bakurira litanga ni Musa baroje hata wese bamutenga Nyasaye ndumumanyiti umuntu tumayite ni na ekera no kana na ekera nyomba ko akira kware kwende abatanga njana na kande kibesa amanyana tayana yache ndidaye manyite naye ngodi naye so kato ikaga Nyasaye kwenda mwamuye yani enda mwamu turasebe ingikira egisoge gatanga ki kadabu ya Mungu yenye haki righteous the righteous ekironge Kenya sa ikunganto bwate enda mwamu indonge yani kiriria ndo muntu gutwara ngakanganya lebe ta sireti igira itokora gaiga ngwira ria liboli kwa boli ngaki Ezekiel akalota ngaki abantu aba bamwebire Nyasaye asogochora kwabo bangere gutumia emebwekano asokumusasima Nyasaye nabakale gukwana igo enjera bakutumenga ki ego ikiranga ki ekero umuntu akolibe bono yanyaranga bono gutamberana ondete yuwanjirana nga okorera mabi yaikerenga no wanjirana lakini ekento kora Musa aba enda mu yaye iso gosomesa ikwindi yaro tirimoka ogosaba gotangani kwa Nyasaye kwa Musa agote Nyasaye ngabanda tayi abana bantu nabangu naye kwa urutira singuru cyao ndio toyetiga ali nyanje mbali nje wata yotinga akore ngaimuke nyimbo ikwere ikini chinguru cyao ngana abago okuno gosaba gotangani ekera utirimbo kali yakonyoranga ki babera basale ku bamwebere Nyasaye pi baira nirobo kimabuli bwakale yani umuntu akobatiswa amatukabere ende kwanyora ubimabuli bwakale amenyete sina bwamenyerete okuno kugosaleka yani tuli kuonchoreria to renga buna bono wake bunderange kebunda no nyakera ngo nyaka chidaiga chinge yangere kwigaragaria samato egasi wakore ireposa Nyasaye akaruenda mwamu yarenge yekwerende yekene nabwate chinguru cyoko basalia lakini yona ngaki eira alireta abaisiraeli gweterase Ibrahim Isaka na Yakobo abana baisiraeli bagende Musa haro asiekesaku nikina Nyasaye akali kumunyolia yobo tokorana ki Nyasaye enda mwamu yaye yarenge ngaponzi baikiro gutuleka lakini ekera bataigo ikera na kyuroche akonge ko baseminga ekera bakumweba Nyasaye iko bagonyora makwa amanene wetani buna bari kuja konyora wosisini bya muno asokubotera ni Mauricia manaya bono twanyorire buna ekiriria ndangera ekironge kinchira twantu gutwara okonyoranga iga Musa kale kwenda okoraki usabira abantu nekera kale gusaba kale tubaganya sali rolio igora ntinyu kuwa sigetabu gagentoki kyobogima kilikuwa ndigete Mauricia ngamanya kweburi igena beko yakane gitaro ri kwa sigetabu kyobogima na ndiritinyu no tweneria magana yekaro goso ase eleso na nditari gorioka bono mara okoraki umara ko baka kubasabira Mauricia bono akarogoso ase ikiriria ndekyo na ndubwateranie no saboko gusabira abandu Mauricia umata abantu mbale bamaite na ogosa yani ndatengo Mauricia tokonye kumanya libagari na Musa no nyaka boko mubwekani Yesu asinge Yesu nero okoraki ugutosabira Mauricia mbia mono soagabu to amangana yo nura Nyasara korai Imbia mono ntroche kera Musa konyore mechando ya kirenge kera baistari ba konyore mechando nchira igo ba kuomani Musa bokong Osi Nyasaye kawote Musa na Baisiraeli baraye mbama atenga Nyasaye batumire ando banganyiri Musa igare ngo morayi kore nasinga njoborayi ekere mechando yare koche menge Musa tari koreact guchiase abakora igako genda osaba Nyasaye osabera Abaisiraeli nebi byabo biri bari gukora
yagera Nyasaye oyigwa masabaya na ndo nyairanĩria aseng'encho Musa asaba kwa niaba ya abana ba Isiraeli. Musa tabwato bonche. Musa igaganiretie abanda amaya. Musa igaimugetie ebibe n'emechando y'abantu konyakora kobe yaye. Musa taganitie abaisiraeli basire. Musa igaganiretie abana ba Isiraeli amaya. Musa igatagete abana ababonsi baikase promised land. Aikiare kogera osaba Nyasaye onye no wanja kwao kwarenge ondeta abasa gusira ko rwase omuganda oyo. Yagera igagusaba gute Nyasaye ng'omonene Nyasaye gaki ona osaba ngato basa gusiria abana aba Isiraeli enda mwamu yabo te basa ko bayigoro yabo. Onye kere bori oryo mbuyanje no ndusia se kitabu kirikie ya kyobogima yicho babere. Amasabo yokwaberu. Amasabo yogotebya Nyasaye yamasiseni. Musa tari kwebeka mutwe angai gatebete gochinonya mbono banchandira bandaba zibatikane kujabo incentamo sazima ndasazima bekano incira bakondoranga incinoyo incinomuya. Lakini rende igotwa ibe responsibility yoborai nakora abana ba Nyasaye torenga twikire Kanani. Aba Israeli nabange bale babona abashiriki bonzi be kanisa igo baro baligereti ko ganda Kanani enkenya eitwaro serirwe lakini katigatia amatemu namange nakyoko nyorange gentekenene turakora nabarai no gusabira abana ba Nyasaye chinga kichonsi asengencha makumya nemechando namatemu namangaro otobwato bugima bwako ngire pi besenchi otobwata abana bakogende sukuru otobwata chinywomo chibwate amangana amange otobwata chibese ejaretire shida ekerayo onsi achire igakurusia abana ba Nyasaye se parabare Nyasaye abanga bera gucha bagende kando batabanga tigatokore kindi yonsi ne abana gokorega asie sabato jigitanda anyora chibese Nyasaye namatenge nintegete taisi nategete chibese ngengurusi ngetiangende gasiri tukire sabato uya ba Nyasaye oyo nero kubekeringa timokari tukire sabato na kuriga chamono igena algo tabanga amasabo ko osaba tigatobe buna Musa tawe sabira Nyasaye ga kinkonye ndine family yane inyora abantu bande no borege ubwabo kegera bonzira abanyasaye esabari naye motoko genda nandi buno borai egente ketanga you need to pray for other people before you pray for yourself egere abantu bari abokora abonsi banyare ko bagotoleka nane to tware enkore nyenye yo kwirana no kwerutanana asengencho yabana banyasaye babere bakokora mamincha no goni kwa Nyasaye onye tometa sense shetani waramu na entwe chinga kichons nandi go ikamatema yabo kuri Nyasaye batabanga kora aterine boko ngwasende wikambe naye go igiro mo elio asante Mulisha asokubeka enganibia ngana butwenta ko batogo sabirana akaro some gitabu kya Yakobo isano osome go chakera erucheru aero ikominisha to kogendera nigotote ngatoba abantu bakoraki bagusabirana entu karto gusabirana akaro soma liruberia Yohana litangani osome eyemo orucheru aero akyanda yikala gotebanga kumura sabe mura sabo kwabere guri bibino Nyasaye no mwegeno na ende ne bakoraki igagutwabera nando makwanda uchimutonda sili ruberia Yohana bado iberemo was 1 John 2:1 asakala gotebanga abana bake mokole bibe kwende kumura kole bibe ningora koleki erena bakoraki ngora basabe tumusabirito ngo Yesu Kristo mamincha maigeria manga abantu bagosomya abantu agiri musabiri itongo Yesu Kristo na nchenko muri liga muntu rukumusa na murabuna umusabiri bwa bana bango baba Israeli Mulisha ingana nerega asige kwerende ya Ezekiel etwali konyoranga Ezekiel nero mate Ezekiel no mubwa babania bali balenge engaki abana b'Abisirayeli balenga ali Mulisha balenga se ubosomba nabo atamangana ukwanda kale gotebanga abantu bakarikora mono ogusasimo kokweme bwekano Mulisha n'abantu bali bayirwe amajukumu no Mulisha nyara ko bagakoraki kagukwana
karago tabanga akaligereria karago Somali 8 use isanga iso to 16 anda karora abaga kababa Israeli elders 50 bale ngomorisha babiri 7 elders bakale gukora ki bakale koinamia ngibona ota bagatugaime baligerete mocha bago sasi magento ki lisasi umuristo egete kintoru abantu batarakimanya totebe ugusabira abandi itete kuligereria iguru yo gusabira abandi abange basomire ikebunge kibangere kugitumia bobe kamusa agasabira abandi igonge kerotete goseo orokyo amatuye na Nyasaye ngago ikoende osabirwe chikanisa nyingi cha chokire chibegete bakanona ase mitande zikiri ngaki kebotete gosaba inamba yani lakini ende ba ukora hata ngi panda mbegu eketaye Musa ekara gosaba kende geya sabete kurwase abantu abangangende ekera gutirwa denga mwakuri gente kepepi Nyasaye injira ndi yandi tuse ekera kulikore guchimano koranga abadede nga Nyasaye ataite kubasirpi lakini bone senge cyabaire inabasi yakabire tyangenda ndi chikumuboli osena ababere pi yetwa koreka nekebe tokomora buna Yesu amina igetabu wati akawata kelkia Yohana ili tanga ni ibere kabo yata musabira tubwate Yesu kweka mbiyamon lakini atware muso gusabira abana ba Israeli digaire bali ya Yesu nabto ya tara ile bagali ya Yesu takwire bagali wairo machukumu wekonya ko gasiende nyakore gasi kumukore Nyasa nyakore buna Nyasa kaniti akerus yani akero yani wana muna rachi wose wadenga ete kwere ose state house kwa hilo liba kelyo litukulia sabato mwete na watenga liba kelyo na nyore golden opportunity na ninga kile tindali nyore Musa akanyori liba kali okoru igasakura lakini agateba nje echira kwa lireta isokoro cheto chikirani yotenga Nyasaye na tamayite na mayite lakini inde ego toyege digoro ya kokora emirime tu aire no moyo yomo wetera chinguru cha Yesu ngo tirimba go cha igoro yase amageri anda gutokase kwerende ugusabira gawo tokomere na Yesu lakini ndeko limit ya barayimba asabira abandi na wona ndo atenga ondo bwato gosaba bwato komenta taringa yani etogo chama so gosabirana igatabu kya bayibera ni 10:29 yega atenga timo mocha go chama unire naro ya abandi eketokora goja kwa Yesu goja Yakobo elitu asoma isane kibungia 14 abagakambaire chinkuru cyo sabera lakini ngira cyugo saba nabayo owo saba elindo yo sabera omorage Yesu tatwero wasemelinga nayo gosaba nonya nawe ene gose na bioka okomweringa ki inche na saba siritalia ya Yesu yokende yose esiko emochiere Nyasaye nero nga chinkuru echiga igobona prayer warriors umulisi ngikwa babeka prayer warriors ntoli kubakana lakini tokubanyolenga ki amasaba wonse Yesu kwereneria tuye twekei twenyenyeke gucha Yesu ntwe tokolete ayaita sare ebinde byonse bikoleka bunandi negitogorenga etwasabire ogwanja kwa wokoleke ntwe togosaba lakini yo wikerania Nyasaye bemon igo omuntu ekere omuntu Musa akwira libali Nyasaye akiorgana alta yali ko misigoro lakini abandi bayikigoro bemon Yesu ageti ko musaraba agalia abanyabibe bonse pi akabasibura kuri bibi byabo agakwelinde babe moyo bemon na tokumonenga Yesu na Musa biyamana asante biyamana murisha senge nchokwero ko kuyeta tunyana ndo gutumukoko kega ekero tokwira na bono turue amangana yo mwali na nda mangana ndaga ni murishi ndasabe tali okuganya matokane no ni tabauti no gote banda sabe mangana ndasabe nkulinga ki esabali ya bana baba Israel goika the promised land go say enseli agentoki yira nkubwata na kikoro ne sabali ya ba Israel babono abo bakogenda Kanani yeigoro nali swali ndagani munyaka omukwereria usenda buli mwereria samatukayo ani aseke kikire mutu
asaboni ga tiganso message ngega ilitoka ndoko tumukoko keiga umuntu naro okurukunga tatalidira nga happy Sabbath from Kitengela kuba nimbarigeretie sabatengia abakristo ba Nyagukiani district bono twalikuwa na magoli na inu moto ama igoka nege ntokena nde na ndo monto ndero chirega na kale gotebanga bwakiro molisia na asisi niwe mono ne reseni ya lero inche Samuel ya rasa usiemo Princess Kemunto na line kwamboka kurwa Ngong Kajiado County mbekere ogotera konde wensi kwa Hema High School tuanyora rogo sabakwao na ndeke nengelinga libagali gotoka nobekirwa gotero uko akwara chinga cyo chinchitoke orabekerwe mbuyamano na ande bono tora ikera stoko ande breaking keiga elikara to gucaba lisibon to kwane amangana yo mwelio na ande libori morieba turanda soko tumoko keba na tikire goteba ngwirandi message ya Facebook wa keiga elio tokole elesonia se litukulia lero mbuyamano Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango. Ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao. E company ya Davis and Shotleaf. Nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyoma ao byobye bwekerengo kya iguru aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chia mache ekyo gusyalere bimeria mache chigenerator chisola panel amone chi machine kyo gukenura mache boigo ngukunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura mache asumu cyo songo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negedesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206968172 gose 0206968324 Sembro Gomingo Magara Minto mwesmene tinga semwabeta muganda goregeria Ensoko TV Oboroso Bumugusi Ensoko kusema makano abakuru nigo bakubinera iga akomoko akworokia samarwale igonaki omoko akangwani webiranye biruru ekagera akarangiria bagaka kugamba mangana aye bakunywa marua nogane tisemiche bikoro elikogenda nokugane gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenje yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde aboroki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo weterenjera ya help ne chikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenaba 0757331085 Kusetulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com Samalieta ngoro kwa Jackson Omae Yondo mwalimu Mokonyi deputy principal at the college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Liatirimba Technical and
Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwabatoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamulo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta senigia Soko TV no gotuchi kwa bato gukora eke kurugeito tonyara kwa bato gukora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa bato gukorareria okorarikwa nyagosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi Aye tata supa, aye baba supa, aiga seito supa. Ouru Superstores, eyene duka mabongia, eduka wetani eduka, ekoni bintu rwanchaga guchakira, ebyobwaga kibuna, amabati yechigeji obutambe nechirangi ao. Ayukwerorera no wechorera se showroom yeito. Chichuma, emesumari, chirangi, chitangi chiamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagwisirwa nkondi fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena nalia kulijeduka sura gure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Ouru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimi namba 0111161500 kosetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X Facebook na Instagram Ouru Superstores karibu nyumbani Asomo Kenya Ouru Superstores yonyole bintebe Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi sengencho kwanyala kaboko ndra gutubwatia ano kwegena kwane nkulinga kwanyale koba kogoseseniwa woni gonda ben kulire message nkega kirwa tomere elio nabantanya kabango soma chance egekoge asenje chingaki lakini ntatu koba iranga chingaki chinde ni some chance bana baske konge kebaso ni akurwa leso nga Doha Qatar yaote banga isabatengia na ndabwata maiga wikira Lawrence Gekonge oyore ise Bonventure Mobisa nere yaote banga kurwa kirwa umusocho na ende nonde ime yumuroberio ugwe komwa elio byamuragendere kobo Clinton Mokonorori
kuroria mukama Kibinyo Modern Buungusu Kibinyo SDA Church Mochengo District following you Isemonto nararote banga Nyamuya Timothy Muriasi aka Isemonto watching live from Kikuyu Kiambu County oyonda krokunga Isaac Omweno Omosai permanent kararote banga good morning Kuronya bituno machoge borabu niko ndani watching live from Nairobi Kibera Showground Nazotenga tingo kura Chonsi kwa nea Sheila Kemunto kura Makongeni Jogoro Road hadanga happy Sabbath be blessed Jeria Kerubo Sabbath blessings kura Ngumbu Manama Bahim Kingdom Goika Inga Kisi County Kanyimbo SDA Church Abu baritonya kwa tukulijimesti jina sege kegeke Wani yato soa somro bilia singi nchiyoko yokora Ntiganta tuko sabo kwa biranga tingo soma message Yene chonsia sinje chingaki Wani gatiga nge omorisia Enoch Olina Elia toa mangana yomo elio Ye leso ni aseri tukulia lero Na ndi nkyo manene Aligitie tonya alikoba Togo kora aseri tukulia lero Biamon Biamon muralia singi nchiri baga Nana wanda tukali bageli goteba nga Eresini tukulia lero na biyare ngebia Asingi nchoko toro kia nga Nyasaye na batu anchete na na batu eto muongoso nga kitowe kakanani Kore ndi ntwe na mwanya banto Igo tuaro sire nchira singi nchoko gania Woito Tukane tia magana mangi Paka ya ikira sitonga ngo tuaro sire Tutakete wea korere bintu ntutweka Kore ndi gata biringa ere no haramu na intwe Ase chinga kichons Na nduwe tanigo Igo tuwale kuriria se ogo severeni abande ekere ogo sabantu bwati chinchira isa toinye echi ogo saba ama saba matanga niga akuru kwayo wakire Nyasaye nga nimbi ya mono igo tigato sabe ama saba yo kunyira abande na kumakiranga nimbi ya mono ama saba ya kabere igale ama sabo yogo saba okwabirwa Tosaba Nyasaye nga tuabira itu akorera singi choko manya no gotamanya okorora no gotarora Ama sabaga dato no gotabnya sai ebintu biryoga neti specific things agokorere ase obogimobo na yakane nali yogo saberania abantu bande korende onya sai tari gatigati enkoro yao abaminto igo chisanamu chinde chikoira libagalya Nyasaye onya Nyasaye tari gatigati enkoro yao manyanga yo kwa murusirie kwa tware chisanamu chinde echi Ogo sasima. Kore ndega tika kongo kiabuna tochi kokora ningaringa ki osome kyo Exodus 32 verse 30 paka 33 ekariko tebanga na ande musaga tebya abana basere nyuma bakorera amabayo onsipi. Tiganda atira gochigora. Inkwana muno monene. Ndore nando gosiga kina babere aba atubwataniyamo nyuma ya yonsi. Agatira akamba muno monene omonene akababera. Na intuno wanyatu wakorera yara makongware bunangaki. Bagandiro nga kotragenda so monene nande tumukwanere libagali akabendiro elitwa ile kyara Nyasaye tari ko tutiga asons kule nari ko kora zikitabi kikia ya Isaiah 43 verse 2 lakini ataga so meiga egere kebe kyo moiso wote baiga verse 2 Nyasaye utirira out the biga Ekero murabe mo weta sama chime nimba mo na inwe na mo weta sichindo chichi kubamera na moeta se omulero timo wosambwa osomulero ekebemberi to kubasiria inche nincho manene Nyasaye ino nincho mochenu bwa Abaisiraeli nincho motolio ino ne abano omulero ime neba ni matemuki Nyasaye no aramo na intwe akirende kyomuz Aroni ekera kubolu gunda musanga inkie kikora nche bawo tebaka wekiraiga tariko tebakene igakure ebitamiro ngabande bindo se Nyasaye na batebinga Rusia ebigeri ebibino banga gocha ani barto kujabu byabe mori tariko tebanga nabasaba banga na bisamba na bimoro
igo tigato tike bitamero ekere ya beringa gwateririe inchu ase Nyasaye nande kwane kene sabo kwangama Nyasaye no ara mona intwe ikera intwe into abaisiraeli babono tokogenda Misiri enkeri twaroseri wenya nande kiro mundu nata gite goika konye nto kubwate machiko twairwe abana baisiraeli baetu kunganya 20 bakeba nende kotore ventura enkeri twaroseri wenya nto konyerana biamono muri sasenge nchinkwana yo mwelio muri Thomas Nyakerama bateso meke bunge kema abwatra ninkwana yo mwelio okora kwa batumwa gemgo kyane kya gatano na kabere gosoma kwae ne kemerongo 3 no kwa merongo 3 na kyanda koke egotebaiga bukwe egotebaiga umuntu yichi sokuru chitu chikanga kumuywera chikamusukiriare na sebirengeli byabo bakairana Misiri Morisi asebirengeli byabo bakairana Misiri buyamon na to kwanire nenyarekane togota tole Misiri lakini asebirengeli bito asokwebo ibwito asokuragira wito ni gotole Misiri Morisia o kwanire ngane yo na karo okukwanira ningana ayo mwali nawe konyarekana tora senseye lakini totali abaigoro chingwana cheto ayakararigelia ase chumengima ebwa kolete na ukwana ibagalingana kikwa mwete Nyasaye eryuma yawatebanga ki ayino isa inoko yende igoro ili akabere eketo kurigelia abaisiraeli bali bakale mbali tobaote na into ntwarigereria ebintu biri twakorire iriri bagaria Nyasaye barabo bakairania ibirengereri byabo bikanyora Misiri yani bakanyora esquaret tunabona tanga ki mona ngorara ekero monta anyuro abeiro munywa ago siria basani baria nabaguri kunyora esinarure bale bayika bayira namayega ntuna abaisiraeli bali abaisiraeli bali Paura watenga byose byarigetwe kobe yani bitose mintwe ntuyirondera amagosa ali bakorete abakorintoli tangani 10 ibo ntuli tobote na abaisiraeli bali abakoro lakini ento kulinga ki Nyasaye ngwaro umuntu umunyabibe libakali akabere kebenkeyo getabiro ase Nyasaye iko nabekire komake yekera ngoja turwara ngibimbiro bitaberu biraso turabiyeli cinga kicinde lakini kwetera ase abaisiraeli kiri bakolete etokoranga kibinki yo getanyare ko bagikwabeyo yetabu ya Deuteronomy nima ntagani gasomere yego dege sogo Kiswahili kumukumbu ya Torati kianda ebikubugo kya merongo 2 abali bakwete mparo baite Nyasaye karuri baga bali bata mwete bako bakasirigwa igobona ntomuranga Nyasaye ni haru muiti lakini ogosimika kilio kogesa Aaron era tasireti bugima bwaye ngige kogera inase yaba ikianda 200 nkole rororo igitabu ngiri ryo kwiranira kianda 200 ebuku ya gotebaiga omoneniga betene ndamamu enenase Haruni boigo akabange kumuita kurinda asenga kielia nkamusabira Harun oimusa wateba lakini asome kitabu kia niwezi otirimbo goika ekale watanga ki Haruni na achetege itia akangame bibiyaye Nyasaye akamwali baga tasira na bali bande igo ekero umuntu agosira iyi kiringa kwana kiraye kina ayo munyene ugotoreka kwa bekuru wasi kwa bekuru bene ochora no kwawo tubwate Kristo ona yo gende gusabira igoro ibitabu biri twadange gitabu Musa wada iliete duwasi gitabu kiria murikire kiamurikine gitabu kyobogima Rosia ubwamatubo obwe na Nyasaye elindo soe kitabu kiria musakale gukwanira biamono baishia asengencho yemermo Nyasaye ariko bakagutumia emirimo bya Nyasaye batumikire mu hekorere nande mbakire biamono asengencho yichinga kiceno egeko kuboka mambi gukaga nero tali yemeremere raisi lakini asengencho toko emirimo Nyasaye
nukwegena kwa nenguringa Nyasaye na nyara kaba kagutora Nyasaye na nyara kaba kagutusisenia na umwanjo mutegeri ngwa kirembya mona singi gutubwati umurigeria ngwa kirembya mona singi gutubwati kurutwa cyagete mpaka twekire cinga kici twasomira mangana mange igore ya Musa twasomira amangana mange igore ya abana ba Israeli twasomira amangana mange igore ya Aaron no kwegena kwa nenkuringa na intu na ba Israeli babono nigo tore asorogendo ruo asisabali yorogendo ruo kogenda iguru na bere buya na intue turigereria mamocha abana ba Israeli bakorete una mamocha ya bakorete mbaika asenserie ira bali iri tuira na intula be kunyarekana mamocha yo atotanke ntuikere ntuikasenseri tuwa yerugentoki eira gombya mono asenga nchogo tubwati Bono Nyasaye kara twanchere atwa chinguru na ndesa batende nigo turarigererie elesune ito asengane kayoteba ngakora nche onyorokie obonene bwao ine noma tobone bonya sanke toki amangana yukane kwegoria ekeresa bato era ikerende ntochega asengencho yukubor Nyasaye ne twatorokie obonene bwae seseniwa wotiga muborie umurishia nyake Thomas Nyakiruma elio anyara koba kagutusabera tusabe Nyasaye to monewe meganda biya mone kero twangete asikinguru cyao twanyare kuba tokora litukulia lero twanyare kuba togosemania ayaru kwani kwao tokosaba oyabeke kinguru elinde atwaligani asuburu tugocha toyechisemi nobongaini mnaintu wachode tunyare kuba togosemia abana bawo tobasemia sinjira ikugwenete nekwa ibakono bonene eketo ikire omoelio bwa mageri to yele tukulia lero tokosaba oba mnaintu torae sando torabe tokore ayo wanja kwao ne TV yensoko na nyibikira samoko aho ngosaba ekyara kwa bayeli baga elinde abantu bawanyare agosomibwa ayari wonja kwao Nyasaye nabarugo basenie byamona asiri baba ruli bocha sitole elitwanyare ko batogikira abana babo ubuya bwawe te butoisane wikakero kinde tuyare ko batokumberna asiri tari Yesu Kristo oyuru motorieto amen thank you byamona mwancho motegereri nabuno twikire omoelio bwa megerio alero turabatige no gotera kuri kwa mashimoni kogoteba myaka 40